Rainer, tere tulemast kirikusse. Ma olen käinud siin kirikus vist. Jah? Väike puhkehetk. Kas see on see kirikus? Võt, võibolla ei ole ka tegelikult. Võisõnaga, jah. Me mängime Elden Ringi uut Soulsi mängu ja see on puu. Eks suur puu. Väga suur. Mida näeb igalt poolt. Kas me pärast jõuame selle otsa, mis sa arvad? No loogiline ei oleks ju vist, et mis nad muidu sellest sinna panevad. Seda vaadates mulle FPS kukub kohe. Aga... No mängime praegu PC peal, et kuidas sul... Ütle kiirelt vaatajatele, et kuidas sul praegu kogemused on olnud, et on olnud siin vastakaid jutte, et mõned ütlevad, et on okei ja mõned ütlevad, et ei kannata mängidagi. On hetki. Kui tõmbab natukene alla, kui veidikene rohkem ringi liikuda kaadrisagaduse, mis siis mingitel aegadel jälle taastub. Aga üldiselt on mängitav, aga kindlasti mitte perfektne. No, nagu kõik need promi mängud enam vist. Jah, tavaliselt tehniliselt ei ole päris maailma tasemel. Okay. Aga saab hakkama. Eks need selle mängu võlu on ju muudes asjades. Jah. Lähme kuskile. Ma ei tea. Ma mängin ise ka seda. Me oleme umbes sama palju mänginud. Sa oled veitsin nagu selles põhikvesti. Sa oled kaugemal. Et, kuhu oleks äge minna vaadata? Hobuse selles. Seda pole muidu vist varem üheski Soulsi mängus olnud, et saab hobusega ka niimoodi võidelda ja üldse ringi kapata. Kes see kummitus oli? Mis see on? See on see, et sa näed teiste mängude ghoste nii-öelda. See on imelik, mul on Xboxi peal katki see vist, et ma ei näe nagu neid Bloodstaine ja ma ei näe neid suksid asju ka. Okei, okay. Bloodstaine ma näen, aga kui neid puudutada, siis mitte midagi ei juhu. Okei, okay. Fantastiline. Selle mängul on vist omajaga probleeme. Vaata, mis seal võistab. Kas seal? Sul on kiiker ka, jah? Kõige on kiiker. Näed, mis seal on. Jalgadega tempel. Ma ei ole käinud selle. Lähme vaatama. Lähme muidugi. See on selle mängu huvitav, et... See on selle mängu võlu. Minu mõttes siin on kuskil... Meil on siis sarvede kobune. Temaga saab hüpata. Või temaga saab ka hüpata. Ehk siis topelt hüpata. Ja minu meelest ei ole mängus fall damage. Nii et, on. On. Kui sa piisalt kõrgel oled, siis ikkagi on. No, tundub, et tuleb teha väike episood müüdimurdeid. Oh, väike kilpu. Vaatame, mis... See on vanad head neid message'id igal pool. Dog ahead. Aha. Dog. kas sa oled aru, vaata igal pool, vaata siin oli ka mingi kolbad vedelesid maas, et kas sellel on mingi tähtsus, osad kolbad helendavad, osad mitte? Attacking. Okei. Okay. No, kas võtame maha kilpkonna, ei võta. Need kolbad on see, et helendavates saab mingit neid ruune. Kindel va? Jah. Tegi muud olulist minu teada siin ei ole. Ma enne kiikriga kuskil siin kandis nägin ka... See on üks hiiglane minu mõelest kuskil seal. Nägin, et on see oksake siin kuskil, et ma pean selle järgi tagasi tulema, et see annab mulle estusflaske juurde, vaata, ma olen praegu 6 tükki. Ma segin need just võimsemaks ka. 6 tükki? Kus on nii palju neid? Siis ma võtsin ühe selle starting objekti ka, et ma okay. Sain ühe juurde. Plus ma ei kasuta maana. Nii et ma panin kõik omale elude peale. Vaata, mis siin on. Ma juba tean, mis on. Tema saadab mind kuhugi dungeonisse. No. Aga võibolla ma ei taha sinna minna. No, olen vaata, mis on. Ei, ma olen dungeonid. Saad ikka sinna, seda minna. Dungeonid on nii jama. Ei ole midagi. See on mingid huvitavad olnud suhtest. Jah, aga pidime testima siis fall damage. Jah, ja, see on liiga madal. Siit sa eriti veel hobusega siit ei juhtu midagi. Või siiski? Eda! aga sul oli mingisugune upgrade, mida sa said minu mõelest peale panna, et seda fall damage'it vähendada. Okei, okay. Aga kui ma oleks vahetult enne maandumist teinud selle teise hüppe. Siis, see vahel töötab, vahel mitte. Okay. Mingi kõrguse pealt see ei aita. Okei, okay, igates ma pean nüüd oma soulsid ära tooma, sest ma siin selle kompassi peal näen ka, kus.
siis suurest frustratsioonist proovin tappa lamba. Üldiselt need maailmas need loomad pointe. Loomad on suhteliselt rahulikud, aga ma olen sattunud ka mingisse situatsiooni, kus metsead ja mingid kõik ründasid mind. Okay. See ei ole hea. See ei olnud tõesti hea. See lõppes alvasti see mulle. On... Aa, kui sa kukud surnuks, siis see on see, see üles. See jääb sinna, kus sa kukud. Mm-hmm. Muidu see on äkki kuskil kuristiku põhjas. Loogiline. Mõtlema peab ikka. Ma leidsin enda mängus ühe mingi bugise koha, kus kukkusid hästi kõrg või sügavale kuskil auku, aga sa ei saanud surma. Ja ma avastin selle niimoodi, et seal oli üks vastane, kelle ma sain lüüa sinna. Ja siis ma ei saanud eest nagu neid ruune. Mõtlesin, mis värk õnnes, ma hakkasin vaatama üle ääre, et ma nägin, et ta on nagu elus seal all. Okei, okay, et ma lähen vaatan ise ka, aga see oli lihtsalt glitch, et seal oli mingisugune paari meetri jagu siukest ruumi, mis sind ära ei tapnud. Aga siis kõik mu ruuni teid sinna ja et kui sa kuksid sinna alla, siis sa ei saanud seda enam kuidagi ära. Okei. Okay. Mis mingi peidatud uks kuskil? Door ahead. Ja siis või. See on natuke peidatud. Päris tahad minna sinna või? No, no, vaatame, lähme vaatame maailmas, lähme vaatame seda templit. Lähme vaatame seda templit. Kui sa tahad, ma võin siin juhatada mingisugus väga naljakase kohta, kus mina kohe mängu alguses sattusin, aga siis me peame fast travelima. Okei, näed, siit saab mulle võits paremini. Ah jah, maailmas on siis ka palju mingisugused ressursse, mingid lehekesi ja marju ja siis ma saan nendest graffida, mingit jurri, mingit... visatavaid asju. Mm-hmm. Et, aga need ei ole väga efektiivsed olnud minu... Ma ei ole kordagi proovin neid visata. Ma proovisin, aga need esiteks sul on väga raske on täpselt visata. Ja teiseks ükski nendest ei olnud eriti efektiivne minu mõelest. Asoo, see liigub lausa. Kaugelt ei liikunud, sest, okay. Sest et seda on keeruline. Vaad, et teil on kõhu all on suur kell. Ütle, mis vastased need on. Ei tea, kas need on rasked, need on... Ei ole vist varem näinud siuksed vastased. Kilbiga siuksed. Ma ei ole ka siuksed näinud. Kus sa oled üldse maailmas? Ma ei tea, kas sa saad näidata karti korra. Saan. Mul lihtsalt selle piirkonna kaart ei ole, aga põhimõtteliselt, kui siin on see koht, kus sa sünnid, siis ma olen nagu siin all. All poole. Ei, see all. Okei. Siit kaugelt tulin üle silla niimoodi. Okei. Et... siin on see koht vist. Ja siis siin muidu tegin selle posse ja nüüd on seda lossi minna. Kuidas selle kaardi siukseks ilusaks? Kuidas sa selle kaardi siukseks ilusaks saad? Et mina olen aru saanud, et seda saab kuidagi nendes... Noh, maailmas on siis sisuliselt nagu checkpointid, kus sa võid alustada, kui sa surma saad. Et kuidagi nagu need pidid ka kaarti avama. Mina ei ole saanud aru, et kuidas... Ei, ma reaalselt leidsin kaardi. Ah, leidsid kaardi? Ah, ma ei saa praegu vaadata kaardi, sest ma olen kombatas. Nüüd see on. Ma leidsin vaat selle piirkonna, või mingi kahe piirkonna kaardi. Ma ei tea, kas ma ossin või ma kuskult dungeonist. Okei. Okay. Aga selle alumise piirkonna kaarti mul ei ole. Selge. Okei. Okay. Väga ilus. Jälle üks neist paljudest veidrustest, mis mängul on. Mis seda kolm tükki on? Aga... No, tule hobuse pealt maha ja... Teeme siis võitlust ka, kui te tahate. Ma panen väikse spelli peale oma mõgakesele ja... Ja... Oota, minu käib siis asi niimoodi. No, teleporti võidu. Spaimalt. Ilma peata tüübid. Peata ratsenikud. Miks ma neid peatama pean? Ei, kui halb. Mida see kahe relva teema nagu väga meeldib? Hiilib selle taha. Tõesti craftid. Väga craftid tüübid. Jaa. Sa arvan, ma olen siin, aga ma olen siin. Ahaa! Korras. Ei ole. Ei ole. No kuule. Päriselt. mingi kombinatsioon on, kuidas ma saan nagu ühe relva võtta nagu oma põhirelvaks, aga ei mäleta seda. No. Ma võin ka kilbiga kaitsta. Ma sain just enda mängus sain ammu. Või tähendab, mulle amb oli juba ammu, aga... Ammu. Aga ma sain oma statsid... Ammu sai oma ammu. Statsid sain siukseks, et ma saan seda normaalselt kasutada.
et aga ma ei ole veel väga süvenenud sellesse, et kui hea halb see on. Mul on vibu, aga mul on nooled otsas ja ma vist ei ole asja, mida need teha. Muidugi mul on vist... No, sa saad teha. Fletched Firebone Arrow. No, kõlab hästi. Kõlab hästi. Ja muidu relvadest mul on tegelikult... Sul on väga vähe nüüd neid. Liigel suur mingisugune ammo. Siis on hand ballista, mida ma just sain. See on midagi väikest ka. Ma sain aru, et ka mäng läheb raskemaks või et sinu, sõltuvad sinu koormatusest, et kui palju asju sa endale sinna kiirvalikusse paned, et seda efektiivsemad või mitte efektiivsemad sul mingid liigutused on ka? See on siis see asi, mis on peamiselt raskus. Seda sa näed siin, kus ma hiirt saan, see on samal liigutud. siin on see quick load ja kui see on heavy load, mitte meeldi load, siis sa ei saa enam nii kergelt hüppelda, vaid sa teed nii-öelda fat rolli. Õpime siis selgeks. Selge. Kas ta on boss või? Mulle tundub, et ta on nüüd üks nendest väikestest pusledest ilmselt, ma kahtlustan. Arvad, jah. Jah. Proviks lüüa seda kellukest midagi, ma ei tea, mis siis juhtub. Kas see näiteks selle vibuga? Try attacking, meeks. Ma ei taha, et mulle bossiks muutub. Võt, see on natuke see Shadow of the Colossuse teema, et nad on siin maailmas ja ajavad oma asju, et kas ma pean hakkama ründama teda või nagu selles mõttes, et ta toimetab siin. Kuna me praegu häli on hästi vaikne, siis ma ei saanud aru, kust see vahepeal peab kõlis. Jaa, kõlis juba. Aha. Väga hea. Aga ma ei tea, praegu. Teid saad. Väga ei... Teda ei huvitanud see eriti. See on niimoodi. Aga seal on mingi valge jamps on, lõi see maha jalgade pealt. Ma pean puhastama te jalgu, see on minu üles. Jah. Ui. Puhastus kuu. Õnneks te ei tea, aga mida teeme. Need on ju, see on ju see... Jälki ette pidanud see. Ütle nüüd see... Tõruvähid. Ha? Tõruvähid on tegelis. Tõruvähid? Selle nimi eesti kõrgis on tõruvähid või? Barnacles. Tõruvähid. Mul tundub, et see oleks efektiivsem ilma hubuselt. Ei. Kui sa nii arvan? Ma ei tea, miks ma teen seda praegu enne teen. No vaata, mis saab, kui sa kõik nii maan. Võtta nagu ühe ela pealt või nii kui... Ei, võtta kõigi. Võtta kõige pealt ühe pealt. Võtta liiga palju aega. Tundes Soulse mängis, siis ma... Ei, mitte midagi ei juhtu selle peale. Ei, siis see muutub bossiks. No vaata, siin näed vaimu, kuidas teised sama asja teha. Nii, üks jalg on puhas. Päriselt teeme videot praegu sellest, kuidas me puhastame mingit looma jalg. No, kuhu see kõik viib? Inimesed tahavad teada, Rein. Ära hoia neid informatsioone. Ja see hamba, see hambakivi. Parasiit, nagu vaata. Mitte parasiit, või kui nüüd sümbioint, kes... Sümbioint? No, see jalgu... Ei, oot, seal on üks on veel. Mis sa... Oi, ära sinna alla. Midagi taimab. Oi. Ma ei mõista. No nii. Torn kukkus maha. Ma isegi ei võtnud kõiki maha. Tõli nii tänulik. Piisavalt. Ma sain nüüd siia sisse. No, huvitu, mis sa saadsid? Mis asja? Juhu uskud, et see juhtus. Juhu uskud, et see juhtus nii vara. No. Et siin selle mänguga on tihti peale see, et ega sealt midagi head tulla ei saa, kui sa kuskilt uksid. Et huvitav, mis mind siin ootab. Kindlasti mitte midagi head. Jällegi jäänurkid. Members duplication menu. Okei. See on hoopis mingi mängutehniline asi. Saab midagi duplikeerida. Mis siis on remembrance? Ma ei tea. Keegi ei tea. Mul ei ole ühtegi remembrance'it. Remembraani. No jah. Well, that was a waste of time. Aga nüüd me oleme targemad. Siit ei ole midagi. Ilus kroon lühter. Nii ilus. Tentki, et minu kodumaa on nii ilus. Kodutempel.
kas see on su kodutempel . Nüüd me oleme näinud siis seda kohta , Rainer , oled sa rahul või ? No üsna tegelikult , ma tean , mis , mis on okay. . Sa jäid enda mängu ühe spoileri juurde kohe . sisuliselt küll , jah . no aga mis siin ikka , kappame läände . mina oleks pakkunud , et mine ida poole . ma olen läänemeelsem ida on see , kus tuleb , peab hävitama hakkama . Aga vaata , sina ütlesid , et sulle see meel, maailm meeldib , minu meelest minu meelest see on äge , mis seal viga on ? nagu meel tühjust . no mis iga , kas sa tahad , et see on Ubisofti see , kus sul on iga 5 meetri tagant on mingi loom , kes tuleb nagu ma ei tea , tal võiks veidi rohkem ise peama olla . ma ei tea , minu meelest on seal on mingi kamber , mis seal on . ahaa . seal on see salvestuskoht . ilmselt ka mingi NPC . tundub , et kaupleja . kaupleja , jah . sama kaupleja veidi eri värvi mütsiga on igal pool , et ütleb , et jah , me oleme üks rahvas . oleme samast liigist mm. . ei , te olete copy paste . Laun . mis asi sul peas on ? müts . see ei ole efektiivne . ma olen maailma lõppu jõudnud , saad aru või ? mis tal huvitavat on siin ? jah , näed siin näiteks on selle kõndiva mausoleumi kohta saad vihje mm. . ma arvan , et meil ei ole vaja enam seda , sest too late , juba tean . Sacrificial , vaata , ma saan kaitse asja osta , et ma ei kaotaks nagu ruune , kui ma turma mm. saan . ja kolossaalne kahe käe mõõk , üldse ma ütleks , et osta asju maha . just , duplikate asju maha , okei okay. . üldse ma ütleks , et ma olen natukene nagu liiga palju leidnud relvi , just neid mingeid suuri relvi nagu mm. kolossaalseid . mina ei ole üldse leidnud . ma ei vaja neid väga oh. . no tere . mis sa loed siin seda sõnumit või ? Dog . igal pool on dog . sa äkki peaks ise ka mingi sõnumi jätma siia või ? no jäta , sa oled sõrmega saad . vaata , keegi tuleb siia , avastab siin seda , vaata siin on ilusad kollased lilled mm . -hmm. no kindlasti siin peab mingi point olema , onju . seal on zombid seal taga meres . aa , messages . nii , templates . Be wary of people . Things . mis need things , aa , see on kategooria . kurat , ma mõtlesin lihtsalt be wary of things oleks küll nagu . Be wary of skill . Be wary of dong . no see , see põhi , põhiasi on siis , on see , et kui keegi on kuskil mingi laip on uppakil , see on see mm. dry finger but hole mm. . naljakas battle tactics . okei okay. enemies undead . Be wary of undead . Great message . suurepärane . kõik , kes mängivad , palun minge siia kohta mm . -hmm. ja vaadake seda . hoiatab sellest , et seal on zombid mm. . päris palju on neid zombisid . mingi tundub. Teema on see , et undead idega ju , et need . Nonii , sa ei uskunud , et nii. See kolp on . võtame hobuse . patapa , tipatapa . oi , vaat mis siia maha jäi mm. . Golden Rune . mina ei ole näinud , ma olen neid lõhkunud ja ei ole , ei ole midagi saanud . no siis tundub , et Xbox'i peale ikka ei tööta asjad . ei oota muidugi niimoodi mulle . või sul on äkki mingi stats on siuke . tal on käed üleval , ta on sõbralik . Friendly , friendly , friendly , friendly . mis nad teevad , mingit ämbliku tantsu või ? just , hängavad . niimoodi närima kohe . see võttis sul päris korralikult , ma olin kuskil , maa algus , siuksed tüübid olid ja siis need ei saanud ka otsa , et sa võisid maha võtta , aga siis nad tulid uuesti mm. . ei olnud väga tore . ma arvan , et ikka me peaks selle mere äärse siin puhtaks tegema , sest et inimesed peredega mm. vaata käivad siin ja nagu . ahah , nonii . Behold , crab . dog .
Kas sa suuri krabisid oled näinud? Olen. Ühe tapsin ära suure vaevaga ja siis suppas maalt kolm tükki veel, siis peatsin minema. Aga ühed on mingid õudused on rannas, keda ma küll ühte tapsin pool tundi. See Land Octopus või? Jaa. No jah, need on jah. Nende jaoks on mingi nipp vist ka, ta on mingi nõrkus, mingi mürgi vastu. Aha, nii, praegu plaatsin no, nii töötas vaata. Kuidas keegi sai surma? Jaa, sealt... See on vige, et ei tasuks sinna ei vist tasu ette minna. Ujuda ei saa. Jah. See on tegelikult nõme, et mis need rannad siin on. No nii, kuidas sina surma said? Ma pean ütlema, et... same plan. Ma tunnen, et tõesti, et ma olen millekski ilma jäänud, sest et Xboxil jah, need ei tööta ükski neist asjadest. Ja see on esimene kord, kui mulle töötavad need plasteid. Võimalik, et nad midagi praegu patchid. Sest ma ei näe sõnumeid ka nagu. Okei. See on küll väga halb, et see... Ma ütleks, et sõnumid teevad sellest nagu sotsiaalse mängu. Yeah. Muidu ta on... Võtta, ta on selline nagu... Sa oled üksidna. Hästi selline üksidlane atmosfäär ka ja siis nagu... nagu kuidagi... Need toovad veidike rõõmu sinna. Time for grab. Jah. Yeah. Et isegi mingisugused lollused nagu... Enamasti on mingid totaalselt kasutud lollused. Mm. Aga... Kõlit. Ma olen... Ilust taevas on küll. Yeah. Ma ei ole varem näinud ilust taevast. Et jah, ma arvan, et need on suur osa mängu. Wow, seal on küll mingi korralik mass. Need, nendes sa vist väga jagu ei saa, kui sul ka mingit crowd control asja ei ole. Kaks mõõka ei ole crowd control. Need ei surevata ära kohe. Procession. No vaatame, ma nagu lähvad kõik. Procession. Vaatame kohe kiitriga neid. Äkki seal on midagi, vaat seal rannas on mingi asi. See kõlendab, jah. Äkki te lihtsalt lähete kõik vette, uputate ennast ise ära või? Kõigil lihtsam. Vaadake seda puud. Seda puud näete või? Näete seda puud või? Wow. Sinna saab minna. Nii hea puu. Golden Rune. 5 tükki. Norm. See saab mingi 500 seda ruuni, jah. Jah, River Ahead. Yes. Noh. Ei suubu pära. Vette. No. Siit võiks me mängida, et messid siin saada, et aaa! Et see veri on surmav. You are of danger. Mina paneks selle sõnume ikkagi, et mine, et try swimming. Kui siit sõna on. No, aga... Ma ei tea, vaatame, kas mu kahest mõlgast... No, seal ongi Land Octopus ka kohe. Ano? Mhm. Kus? Vist, seal paremalt taga. Ei ole. Ei. See seal... Ah, ei ole ka. Sa näed vaime. Ah, jah, see oli puu juur. Aga... No, see stamina saab otsa. See on ju see mäng, kus peab selle stamina lugema. Ma vaatsingi, et sul saab kuidagi väga kiiresti, et see on vist selle kahe käe värk. Mul nagu nii kiiresti ei saa. Oi, ai, aaa! Ei, kas see lukustus mu külge. Vaata, seda ma ei salli absoluutselt selline. Nagu animatsioon on ühte poole liikumine, aga mäng otsustas, et ta on lukustunud. Ja ta lukustunud. Või siis peast kinni, oi, ei. Mis nüüd saa, mis nüüd saa? Kõik on nii arvan, nii. Kõik staminat jätkub siis. Siis läheks neist nagu võist läbi lihtsalt kõiges. On jah. No ma arvan küll. Korralik zombi tantsupidu on. On jah. Võtta, aga ma ei tea, nii see Elden Ring elu käib, siis kohe süüakse mind ära. Antan, kas mingite suurt, mingi suure hiiglasega ei oleks võimalik lõpetada, et siin kandis vist ei ole. Tahad hiiglasi, no aga ma saan ju väga lihtsalt minna. Sest et siin mängus on fast travel igalt poolt. Ainus nagu jama sellega on see, et peale siis, noh, ei saa kaart ette panna, nagu tõsiselt. Ennus jama selle fast traveliga on see, et siis kõik tapetud kollid tulevad tagasi. No jah, aga
Tää saa veered siin. Veered. Vaatame korra need varemed. No vaatame. Vaatame, et äkki siin on midagi. See mulle selle maailma juures meeldibki, et vaatad, aga mis siin on? No, mis natuke, mis siin? Vahest ei olegi midagi. Tihti peale ei ole midagi, aga noh, vähemalt sai üle tšekida. Ah, vähemalt said kogemuse võin rikkamaks. Jälle üks tühi rõõmutu koht. Neljas Maarika kirik. Okay. Mm. No palun väga. On Maarika asi. On meie sõps. Maarika aitab no. meil ka ellu ärgata. Mõnes kohas võtta Sacred Tear. Oh, see on küll hea. Mis on? Ta kas annab juurde ühe selle flaski või teeb tugevaks. Cool. Olemad väga... Aga see saad igal pool kasutada või see peab kuskil kohas tegema? Seda... nüüd see on kaartiga kasutada. Seda lõkke ääres vaata. See on ka minu mõelest jube tüütuks tehtud. See, kuidas sa täpselt nagu teed? Lähed flaskide alla, siis add charge, siis saad kasutada siide. Aga mõnikord pakub seda ka siis, kui sul need ei ole, mis on eriti näeme. See on mitme asjaga. Aga näed, ma saan Sacred Tear'i kasutada, et tõsta seda mount. Okay. Midagi ma avastasin mingi, et oh, et mul oli neid ja siis võtta vahet. See on päris mugav seda. Mina panin just Magicusse endale, et mul läheb seda rohkem vaja. Ja aga reisime mingisse kohta, kus on hiiglaseid. Kohe seal, vaata algusalas, kui sa lähed seal mäest üles, vaata sealt vist see seal kuskil. Väike nagu see... Gatefront võis olla küll. Ja seal oli üks tüüp ja siis oli üks sealt kohe seal peal oli, seal oli üks kivihiiglane ja üks tavahiiglane. Seal üleval oli veel eriti palju. Limgrave. No seal on kohe on üks. Mida ta teeb seal? Just hängab, ootab, et seal läbi tuleks. Tegelikult vaadata teda pikk silmaga. Just seisab. On hea töö või? Leidsid hea otsa või? Need on suhteliselt lihtsalt või vähemalt mulle nagu... Ma olen mingi kolm või neli tükki võtnud neid. Ootab lihtsalt, et ma siia ligi tuleks. Aga nad annavad päris hästi neid ruune. Siin on muidugi tüütus nii palju neid vibumehi. Aga ta õnneks ajab tagasi, kui sa soovid. Oi, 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 karjus. Ära kärgi muga. Karjus pikali nagu mingi... No nii. Võttis konksu. No nii. Meeles alla. Et see ei ole mingi boss, et see on lihtsalt nagu... Ees, suga tüüp. Jah. Ah, kõrad. Ma tahan teda lüüa just pähe. Sest et nagu ka üks... Võiks, kuidas sa mulle pihta said sellest. Ma küll aru ei saanud. On päris suur see. Ei. Sest et... Neil poistel nimelt on peas vanu haav. Ai. Ära löö pähe! No, leppisime kokku, et pähe ei löö. Aga... kas sul relvadel... Nüüd läheb asi lihaseks. Nüüd ta... Oi! Kas sul relvadel mõni efekt ka veel peal on? Ei ole hetkel. Nagu selles mõttes, et need tekitavad mingit... Kaitsib oma pead. Uuaksti! Ma olete need kärud, sa olete üheks teinud. Kärud? Seal paremal, seal päris jah. Okid relvad olid. Sa küsisid mu relvade efekti kohta. Ma olen neid upgradeinud küll. Sest kõtki väga imelikult. Saab mutkui pihta mulle. FPS ka dropib nagu hullu. Noh. Ma ei salli seda, kui mulle saadakse pihta, kui mulle tegelikult ei saada pihta! No siin sa võid minna... Päris sulle... Mul ongi põhimõtteliselt, mul on relval, siis on... See spell, mida ma teen enne, nagu ongi siis nagu relval see Ashes of War. Et muid loitse mul ei ole praegu, sest mul ei ole tokikest, mida kui neid teha. Ma saan aru, et see, kui see pere-efekt on peal, et need hakkavad... Ei, mul on ikka need samad default relvad, mis alguses, et ma ei ole neid kuidagi... ma olen need upgradeinud, aga nagu ma ei ole neid kuidagi välja vahet. Okei. Okay. No aga siuke on Elden Ring, et minule väga see maailm ja see kõik meeldib. Ma saan aru, et sina veel ei ole seda 100% seisukohta võtnud, aga
aga et ma arvan, et tal on momente, aga ma arvasin, et ma võibolla armastan teda rohkem. Aga ta on nagu ta on okei, okay, aga ma ootan veel, et ta kuidagi mulle midagi nagu ma veel ootan, et ta mind üllataks. Siin on väga palju neid tüüpe lõpuks. Väga tüütud. Jaa. Siin kuskil peaks olema vist mingi peidetud katakombid. Oli üks chest, jah. See oli väga end. Vaat, aga aitäh Rein seda näitamast ja noh, see on alles algus sellel mängul, et see on siit alles saab seiklus alguse. Et mina juba ootan, et minna koju mängima. No, ühel päeval see õnnestub seal. Avai. Aga thanks. Ciao. Ciao.